Ya llena de alegría y ya entretener mga estudiante del Tetuan Central School na un dog show que conducina de la escuela en antes aga. Uno por uno ya subi na entablado el mga perro y el su dueño como parte de la actividad de Rabies Awareness Month. Si Hannah junto con su American Bulldog ya participa también en actividad donde na más de un año ta cuida con este perro, ventaja según que queda responsable pet owner. Dapat mag-socialize din sa mga ibang dogs para hindi maging aggressive, ganun. Kailangan talaga socialization within pet owners din. Fuera con Hannah, ya toma también ventaja al otro pet owners liba con dilapero na dog show. Oportunidad también este para na libre vacuna contra rabies que dale la oficina del veterinario. A según con el veterinario del ciudad Dr. Mario Ariola, na mes de marzo ta subi según el caso de mordedura de perro. Mayoría del mga kaso ta registra na mga barangay tiene alto populasyon. El mga barangay aki na pueblo di aton el taman na raise el di aton rabies cases na animal, no. Understandably because isa taman mga barangay aki na pueblo amo taman el most populous barangay. So el di aton ratio kasi for every 10 individual tiene si un perro. Ta suhiri el veterinario del ciudad con mga bata y dueño de perro para llevaman vacuna con di ila mga perro. Alegre según el City Vet, siendo por causa na continuando campaña, ta subi el saber del mga vivientes acerca el cuidado del mga animal como el perro. One result del esfuerzo di aton na rabies awareness, no. So mga bibientes aki na Zamboanga ara, antes talyeba pa sila ng mga suruwano i mga tandok arat talyeba ka sila ng mga animal bite treatment center di aton. Ya conduci a launching the Rabies Awareness Month na barrio de Tetuan en Antes Aga por causa kay sila el most pet-friendly barangay na syudad de Zamboanga. Crystal Almonia, Dateline Zamboanga.